皆さんおはようございます。今日は早くからお越しいただいてありがとうございます。ママのチョコレートの江澤と申します。本日はエクアドル、中南米エクアドルの、先住民で、先住民の権利を守る運動で、国際的な運動ですとか、気候変動への取り組みをリードしてきたフアン・カルロスさんを、エクアドルのアマゾンからお招きして、います。で、フアン・カルロスさんは今年のノーベル平和賞にも、ノミネートされていまして、今回別の方が受賞に決まったんですけれども、先住民の権利と、地球環境の保全であるとか、また気候変動の影響、そして平和というのが、密接に結びついているというようなメッセージが、発せられたのかなと、個人的には、考えています。で、ママのチョコレートは、東京の赤坂に、あるチョコレートのお店をやりつつ、エクアドルのアマゾン地域から、11年間にわたって先住民の、主にキチワ族の人たちから、カカオや、バニラ、それから蜂蜜やグアユサ茶という、伝統的な、作物を、扱って、仕事をしています。で、毎月こういったセミナーもやってますので、今後も参加していただいたり応援していただけたら嬉しいです。では、通訳は、ゆりえさん、画面に見えたゆりえさんにお願いしてます。で、エクアドルには、今、フアン・カルロさんと、現地に、エクアドルのうちの、ママのチョコレート代表の、ウリがいます。では、まずちょっと一言、ウルリッチの方から、ご挨拶したいと思います。So, it's your turn, ウリ。Okay, muy buenas noches. Good night to everybody, to you, and a good morning to Japan. Here in Ecuador, it's already late. My name is Uli. I think you already know me from the last seminars. I am the representative for Mamano Chocolate in Ecuador, and we have a very, very special guest today, Juan Carlos Intiach, who will present himself. Thank you very much. はい、皆さんこんばんは。すみません、こんにちは。おはようございますね。ですね。こっちはもうこんばんはなんですけれども、皆さんもうすでにですね、何度かこのセミナーに参加してくださった方はご存知と思いますが、ウリと申します。で、エクアドルのですね、レップとして、担当しております。で、今日はですね、スペシャルな、とてもスペシャルなゲストを来ておりますので、これから、カルロスさんに自己紹介をしてもらおうと思います。本日もよろしくお願いいたします。OK、じゃあゆりえさんそのままちょっと進めてもらって、カルロスさんに。OK. Go ahead, Carlos. Thank you. Hello, good night, everyone. Good morning over there. My name is Juan Carlos Hintiach. I am Shuar, indigenous from the rainforest of Ecuador. Also, I am working as executive director of the Global Alliance Indigenous Organizations with Territory. Actually, I am working in the different bigger organizations from Asia, from Amman, from Congo Basin, and Africa, and Amazon Basin, and South America, all Brazil, and Mesoamerica, and Caribbean. OK。はい、皆さんおはようございます。私はですね、ご紹介に預かりました、ファン・カルロス・ヒンティアッチと申します。で、私はですね、私自身が、先住民であり、アマゾンの熱帯雨林、から、の出身でございます。現在はですね、グローバルアライアンス、領土に関するグローバルアライアンスの事務局長としてですね、働いております。で、こちらのグローバルアライアンスというものがですね、基本的にアジア、アンマン、あと、アフリカ、コンゴ、あと、アマゾン、全域ですね、の取りまとめる組織でございまして、そちらの事務局長をしております。OK。I work for indigenous people rights. I work for Mother Earth rights and natural rights, and also work for many organizations in the global tropical perspective, and also following international arena and the CBD,
Climate Convention, the CBD, Biodiversity Convention, and also working in the international arena in climate change and other international space like human rights and intellectual property or etc. はい。でです Thank ね you.、はい。でですね、私自身ですね、先住民の、先ほどもご紹介あったので、先住民の権利ですとか、地球の権利、そう熱帯雨林の権利ですとか、そういったところを中心に、活動をしておりまして、あと国際的な活動といたしましてもですね、CBD という組織であったりですとか、気候変動の条約について、あと生物多様性についての、活動というところもですね、世界的に、しております。Thank you. Yeah, can we start a video? Yeah, please. じゃあ少しここで3分ぐらいのビデオをご覧いただきたいと思います。流します。Mi nombre es Juan Carlos Hintiach. Vivo acá en la provincia del Napo, en la comunidad de Ichurco. エクアドルのナポ県という場所ですね。 Yo soy parte de la selva y yo me conecto con mi pueblo, con mi cultura. Es la fuente de vida, es la fuente de inspiración, la fuente de trabajo, fuente de alimento. Es todo para la comunidad. Los bosques tienen amenazas en deforestación, tala ilegal, a industria minera. Y se suma otro factor que es el petrolero, la contaminación de los ríos y de las aguas. Pero todavía tenemos la esperanza, donde vivimos nosotros los pueblos indígenas, de ofrecer el bosque, de ofrecer estos recursos. Nosotros, los pueblos indígenas, trabajamos desde el territorio, tenemos claro nuestro principio. Tú le das una sostenibilidad, servicios ecosistémicos o le das una alternativa a esas presiones externas que tenemos. Apoyo mucho el tema de los agrosistemas forestales para recuperar terrenos que han sido destruidos con propios productos de la zona. En este caso, el cacao criollo, el cacao tradicional y también la guayusa. La guayusa es un té propio de la zona. Estamos conectando estas iniciativas en la comunidad para que tengan su propia economía, para que puedan vender sus productos en la zona o a nivel internacional. Nosotros creemos que las comunidades considerado, y nosotros hemos dicho, somos socios estratégicos en este proceso. Ya no me consideres un simple beneficiario, porque nosotros podemos ser de la solución para ayudar a salvar el bosque. Todos los pueblos indígenas que vivimos en bosque tenemos y sabemos lo que poseemos. Más del 80% de la biodiversidad está en nuestros territorios. Lo demás está terminando, lo demás se está destruyendo, pero necesitamos apoyo, ayuda y colaboración para apoyar esos proyectos y poder solucionar esta grave crisis climática. Okay, one more time, thank you so much for the invitation. I would like to present something what I am doing with my work. I want to share with you and this opportunity to try to summarize what I am doing. Actually, I am working as Executive Secretary of the Global Alliance with Indigenous and Territorial Communities. Next. はい、皆さん、改めましてですね、本日はこのような機会を設けていただきましてどうもありがとうございます。で、今回はですね、私がしている活動ということをですね、なるべくサマライズして皆様にお伝えできればと思います。で、先ほどもお伝えしたんですけれども、私はグローバルアライアンスオブテリトリアルコミュニティというですね、団体の事務局長が、補佐をしているものでございます。Something about us, the Global Alliance of Territorial Community is a coalition of indigenous
and local communities from the Amazon Basin, from Brazil, from Indonesia, Mesoamerica and the Caribbean, the Congo Basin. Together we represent forest people in 24 countries, protecting and living more than 958 million hectares of the tropical forests. 5 territorial organizations make up our coalition or alliance: COICA organization, APIBI, MPB, AMAN, and REPALIAC and DRC. はい。でですね、今こちらに表示している、スライドについてなんですけれども、こちらグローバルアライアンスというものがどういったものかっていうのを表しておりましてですね、グローバルアライアンステリトリアルコミュニティーズは、アマゾン流域、ブラジル、あとインドネシア、メソアメリカ、コンゴ流域の先住民族の地域のコミュニティの連合体になります。で、私たちはですね、24カ国の、森林に住んでいる人たち。で、面積でいうと9億5800万ヘクタール以上のですね、熱帯雨林を保護していることになっております。で、この5つのテリトリーの組織がですね、アライアンスをしているわけなんですけれども、そちらがですね、一番下にあるCOICA、APIB、MPB、あとリパライフRDC ですね。で、こちらが、組織している5つの組織になっております。Next. So in this picture, I'm not going to go in details, but this picture is the structure that each organization has members organization. In Indonesia, and we have many people, many indigenous communities, many groups. Also in Mesoamerica, and this is the structure, the governance. Each organization member is from the community, from the local, regional, and international organization. So you can see there, we have many indigenous groups, many people with different language, with different cultures, and many organizations. So we are talking with many people here. This is a basic structure how we are working with this organization. はい。でですね、こちらのスライドに関しては、詳しくですね、どういったディテールなのかっていうところまではですね、突っ込んでお話はしないんですけれども、このような形でですね、この組織がどういうふうになっているかというところで、一番左からインドネシアだったり、メソアメリカだったり、いろいろな地域の先住民の人々がですね、組織化して、このような形でですね、どういうふうに組織化しているかというところがこの図に落とし込まれているわけなんですけれども、喋る言葉も違えばですね、住んでるところも違う。ただ、たくさんのですね、先住民のグループが、このような形で組織しているということを表現しております。Next. So here you can see the 24 countries in Mesoamerica and the Caribbean, no? Mexico, Guatemala, Salvador, Panama, Honduras, all South America, Colombia, Suriname, Ecuador, Peru, Bolivia, Venezuela, French Guyana, Guyana, Chile, Suriname, Brazil, and then we go to Africa, what I say, Congo Basin, in Africa, Cameroon, Gabon, Congo, Chad, República África, Democratic Republic Congo, Rwanda, Burundi, and in Asia, Indonesia. So all of that, we work in 5 languages. We Bahasa and English, French, Spanish, and Portuguese. はい。でですね、こちらがその先ほど申し上げた、アライアンスのですね、24カ国、どういった国に展開しているかというところの図になっております。で、メソアメリカだったら、左上からメキシコだったり、グアテマラだったり、の地域ですね。で、中南米であればその下に降りていって、エクアドルであったり、ペルーであったり、ボリビア、ブラジルであったりですとか、そういった地域。で、コンゴ流域に関しては、真ん中の右上のところになりますね。このような地域。で、あとインドネシア。で、こちらが、
24カ国に展開という国名が全部上がっております。で、私たちの扱う言語としてはですね、インドネシア語と英語、あと、フランス語、あとポルトガル語、この、と、スパニッシュですかね、スペイン語の5カ国になっております。5カ国語を取り扱っております。Next. So we have 5 demands that we are in consensus working together. So our first demands that we are working as indigenous people and local community is about land rights. We indigenous people and local communities maintain spiritual, cultural, and social economic bonds with our lands, territory, and resources. Lands means a lot and everything for us. Second principle I present is about rights. We're telling about free, pure, informed consent. We demand a right to free, pure, informed consent as a means for our fundamental right to self-determination. Free, pure, informed consent empowers us when it comes to projects that affect our life and territory. We need to know what kind of project is going to be developed in our homes, in our land, in our territory. はい。でですね、私たちが要求している、ものっていうのがですね、5つあるんですけれども、最初の2つですね、ご紹介いたします。1つ目が土地の権利です。で、土地というのがですね、私たち先住民にとってただ土地というだけではなくですね、自分たちの、精神的な部分だったり、文化的、社会的、経済的、すべてのもので強く結ばれているもの、そちらが土地というものになりますので、私たち先住民はその土地の権利というところを、要求しております。で、2つ目ですね。2つ目がですね、自由意志に基づく事前の同意というところになるんですけれども、私たちはですね、そういった土地に生活する、人々で、先住民でありますので、その土地で起こるどういったプロジェクトが発足して、それがどういう意味を私たちになすのかというところをですね、事前に知る権利というところですね、を、要求しております。Next. The number 3, we talk about direct financial. We demand for adequate direct accessible finances be made available to support or self-determinate climate actions on the ground. Investing in our territories is crucial to combat climate change, desertification, and biodiversity loss for the world of humanity. Number 4, protection of life. We demand an end to the violence and unjust criminalization for indigenous leaders. We endure while safeguarding our territories, and it is our collective voice that calls for respect our rights and protect the life for indigenous leaders who just for the criminalization with no more persecutions for indigenous leaders in our territories. はい。でですね、要求の3つ目と4つ目になるんですけれども、3つ目は直接金融ですね、ということになります。で、私たちはですね、こういった、直接、金融を利用する権利というところをですね、要求しております。で、そのことによってですね、気候変動だったり砂漠化、生物多様性がですね、失われるところを、失われないようにするためにですね、私たちの自分たちの土地に対しては自分たちで投資するという権利というものを求めています。で、4つ目、生命の保護になるんですけれども、もちろんですね、今まで起こってきた不当な暴力であったり、犯罪っていうところに終止符を打つためにですね、基本的な生命の保護の権利というところをですね、集団となって声を上げて、求めています。So, the number 5 is about our traditional knowledge.
the core or cultural identities and livelihoods lies in our shared traditional knowledge. We demand for our knowledge to be accorded respect and protection. And all policies formulated within in our territories proactively integrate them. So we as indigenous people, for many centuries, we have our scientific knowledge that elders are managing this information in the different ecosystems and the rainforest. はい。でですね、5つ目、最後の要求になるんですけれども、伝統的な知識に対して、そちらの保全に対する、要求があります。で、こちら伝統的知識というのはですね、ただただ伝統的な知識というだけでなく、私たちの、文化的なアイデンティティの中心になるものでありますので、それが尊重されるべきというところでですね、そちらの権利を要求しております。で、そちらのですね、伝統的知識というところがですね、私たちの中で先祖代々受け継がれてきて、で、私たちの中でいう、科学的な、知的財産というところになりますので、そういったところを積極的に守っていくことっていうところを要求しています。So next, so now I'm going to invite you to see this picture. This is in South America, the Amazon basin. The forest, the more pristine forest that is not only their ecosystems, forests, there are thousands of people living there. Even people not contacted. We call people living isolated. Also 560 indigenous groups, different languages, culture, territory. I am one of my group, also the Quechua, the Shuar, but there are many. I am working with them also. This is one of the groups. So because we don't have too much time, I just want to connect with you with this Amazon basin, and then you can see the organizations in the 9 countries in Amazonia. はい。でですね、今こちらの、スライドに表しているのがですね、アマゾン流域の図になるんですけれども、こちら皆さんのイメージだとエコシステムということでですね、アマゾン地域というのは認識されているかと思うんですけれども、もちろんエコシステムというところもあるんですけれども、それだけでなくですね、たくさんの人々がまだまだ住んでいて、実はまだコンタクトされてないような先住民の方が住んでいたりします。で、数でいうと560のですね、先住民がいるとされていて、言語も違いますし、で、自分自身もですね、キチュア族でもありますし、あるというところも強調したいと思います。でですね、こういった形でですね、矢印が出ているんですけれども、いろいろな先住民が組織化して、9カ国でですね、このような組織が出来上がっています。Next. So this is the map, for example, with different colors. It's difficult to read it in more in details, but I can send more information to you later. But this is the map, for example. We have some colors, like the green colors, and also the purple colors. Each color has some dynamics. Where are the pressures? Where are the oil, the mining? Where are these dangerous situations for indigenous group? Where we have territory. This is an example distribution in each country. So we have many territories, and that is important to understand that where we are living, indigenous people, we protect and we manage the most beautiful and pristine forest. はい。でですね、この図はですね、アマゾン流域に、をですね、色分けしております。緑だったり、紫だったり、いろいろな色分けをしているんですけれども、ちょっと小さくて見にくいかもしれないんですが、後でまた細かい情報っていうのはですね、欲しい方がいたら提供したいと思いますが、色分けしているのはですね、
石油だったりですとか、あと金だったりですとか、どういったものがですね、自分たちの住んでいるアマゾンに眠っているか。で、そのですね、油、すみません、オイルだったり金とかそういったものがあるということはですね、もちろんこう危険を伴う、外からこう外部の方が来たりしてですね、危険を伴うというところもありますので、どこに何が埋まっていて、自分たちの住んでいるところに何があるのかというところを理解する意味で、このようなマップというのを作っております。Next. This is a example what I'm talking, because in more details what is happening in Amazon basin in some countries, because we have a crisis, a climate crisis. And this is one of the work that also I'm working with indigenous organizations, indigenous people. The expansion is still, they're drilling more, looking more, the governments and pushing, going for more, find more fossils. I mean, the oil explorations, and then also the temperature, and also the disasters, what is going on in the Amazonians. Recently, we are hearing all the time, daily, about deforestation, illegal logging, and also contamination of the rivers with illegal mining from the rivers, the gold, and also the sand's gold, and then the fires, because in the rainforest it's getting dry too fast and hot. It's very hot temperature too. So this is some examples that you can see over there, what is happening, disaster, ecological disaster. Thank you. はい。でですね、今この、写真ですね、今、アマゾンでですね、どういった、こう、問題が起きているかっていうところをですね、こう、写真で表しているんですけれども、こう、石油のですね、掘削だったりですとか、開発ですね。で、あと森林伐採というところ、あと、いろんなところで聞くと思うんですが、違法な伐採であったりですとか、川から金が取れますので、金の掘削による川の汚染だったりですとか、そういったものがですね、進んでいるのが、そういったことがされることが原因で、森林火災が起こってしまったり、熱帯雨林というところがですね、急速に乾燥して、で、すごく暑くなっています。で、そういったことの原因というところをですね、こちらに、写真で表現させていただきました。Next. So, for example, very climate change in the Amazon, for example, there is a lot of change in the ecological calendars. There are more dispersed flies of some little ants that we eat, like ukwi we call, in different languages we call a small quantity, ill delayed or some chontakuro harvests that we eat. For example, here in details how was before and how is now, and because the climate is changing, so this calendar and the knowledge is changing, is because we are destroying the ecosystem, we are making too much pressure to the Mother Earth and also the forest, so everything is changing. So this is some simple model, example, how was before and how is now. So we can see there's a heat, a lot of temperature. So we can see that climate change, we are in disasters and we have a tipping point in the rainforest. はい。でですね、こちらの図に関してなんですけれども、生態系カレンダーということでですね、このような表現をさせていただいているんですけれども、こう、以前と比べて今、どのように、こう、取れる植物だったり、取れる昆虫、食用の昆虫だったりですとか、そういったもののですね、取れる時期がどのように変化しているかというところを表している図になるんですけれども、こちらはですね、気候が変化していることによって、取れるものが、取れる時期が変わってきていることっていうのをですね、こうシンプルにこうご理解いただくための図にはなっています。で、ここで一番申し上げたいところとしてはですね、熱帯雨林という場所が、本当に、転換
転換期を迎えているということをですね、改めてここで表現させていただきたいと思います。Next. So, for example, everybody is talking about these ecosystem services, what is in the tropics about Amazon Carbon Store, for example. So there's some initiatives, and I just want to show you here how much percentage indigenous territories we are managing. There is some examples from 2016, the 58% of Amazonian carbon was stored in the indigenous territory and protected areas. And also the 34% is stored in indigenous territories alone. So protected areas and indigenous territory together 58, but only indigenous 34. So this is some example. So that is why the many institutions and researchers, they need to work and coordinate with us because we are doing a lot of effort to protect this. すみません、ちょっと途中でですね、私がネットが悪くなって聞こえなくなってしまったんですけれども、すみません。ゆりさん、ここの開拓君だけ翻訳してもらっていいですか？はい、わかりました。はい。でですね、アマゾンのですね、酸素をどのくらい炭素ですね。炭素、すみません。炭素がです。炭素をどのくらいストアできるのかというところをですね、パーセンテージ、数値化したものになっております。でですね、2016年現在、58% の、炭素はですね、先住民の住んでいるテリトリーのところですね、に、保全されているというふうに言われていて、34% はですね、すみません。アマゾンに 58%、で、34% が、先住民の住んでいる地域に保全されているというようなことを表現しております。ありがとうございます。すみません。Next. So now I would like to invite you to connect from the broadly big organization, what we're working about context of rights. I just want to connect just one example, what I am very proud to be following and supporting and trying to help was WINAC. I think so Ulrich and the colleagues, they explained this before, but we use this example model, how we can work, and we are working with the best practice in the community. So can you go next? So WINAC is a community sustainable initiative. Next, please. So in my country, just Ecuador, where I am from, and this is the province, Napo province. So WINAC is an initiative led by indigenous people, indigenous families, farmers' families in the Amazon on Napo. So that's I want to talk a little bit and how we can help and support and to see how we are doing our indigenous economy. はい。でですね、こちら、今回ですね、WINAC という組合ですね、に、フォーカスしてお話をしたいんですけれども、WINAC のですね、取り込みというのはですね、私も多くの場所でベストプラクティス、コミュニティのベストプラクティスとしてですね、いろんなところで取り上げさせていただいているんですけれども、基本的な WINAC のこと、ウリさんからすでにいろいろ聞いてるかもしれないんですけれども、ナポ、アマゾンのナポ県というところですね、に、存在している、アマゾンのナポ県ですね、住んでいるキチュア族の、先住民、あと農家、住民で構成されている、組織になっております。はい。Next. So it's important to understand that this association, Agroforestry Association, that has many years that we create. Also, I was part of the to helping to try to be advice and connect with some colleagues, and I think so. It's very important to understand that families connected with territory are working with this initiative.
territory, and indigenous families with protected and doing the best practice in the chakra. Chakra is a concept that we work with knowledge, indigenous knowledge, agroforestry, with food, and that there is example. So also Napo province, what you see before, we are close or surrounded by reserves of biosphere and also parks, national parks, as Galera, or our reserve biology reservations. So in this initiative, the WINAC, most of the leadership is the women's, but also the men's, of course, but also there are a lot involved with intergenerational information between youth, elders, a family working with territory. Is the real example of WINAC, how we work with our land. はい。でですね、そのWINACの活動というところにどういうところがですね、特徴的かというところなんですけれども、家族だったり、あと土地に関してですね、こういったところをフォーカスしておりまして、どのようにフォーカスしているかというとですね、チャクラというですね、先住民の人たちの持つ、先住民の方が先祖代々ですね、受け継がれたチャクラという農法ですね、チャクラという、アグリフォレストリーシステムの一つなんですけれども、農法を活用して、表現をされています。で、こちらのWINACの組合があるナポっていうところがですね、森林のリザーブだったりですとか、バイオロジーのリザーブだったりですとか、あと国立公園、そういったところに囲まれているとても自然豊かな地域であるというところも、一つ理由の一つになっております。で、あともう一つですね、特徴的なところといたしましては、女性の活躍、女性がですね、リーダーシップを持って、やっている、組合になっております。もちろん女性だけでなく男性もいるんですけれども、女性のリーダーシップというところがですね、特徴的でありですね、あともう一つ、マルチジェネレーショナルですね、若い方も、ご高齢の方も、マルチジェネレーショナルで、取り組みを行っているのが、こちら、WINAC組合になっております。Next. So, what we do, WINAC, what it is doing, the 4 lines that the indigenous family or this association WINAC is working is cultural identity, number 1. They work with their own language, with Quechua language workshops, training, and also technical support and exchange knowledge between Chagra mamas and WINAC technicians, information, share experience. The number 2 is environment. Native plants and growing in our forests and nursery and delivery. So this is also working, and certification of chakras, the lands where we grow the food and products from production partners. The number 3 is the social relation. We provide leadership, financial involvement, governance, and other workshops, collection of food of the farm, exact weight of the fair payment, post-harvest, processing, transformation, marketing of the chakra products in the national and international. And number 4 is the economy, indigenous economy or bioeconomy. And this is some pictures that how they are working this association. This is one of the examples how we can do and treat well and good practice to work with territory and families and give the alternatives to people. はい。でですね、そのWINACの組合では、どのような活動を通してですね、どのような活動をしているかというところになるんですけれども、一つ目に関しては、文化的なアイデンティティということですね。私たちの言語、キチュアの言語がございますので、そちらをしっかりと継承していくというところですね。あと、チャクラママですとか、そういったそのチャクラに関するテクニックになるんですかね。そういったところをしっかりと文化的なアイデンティティとして継承していくというのが一つ目。で、二つ目がですね、環境ですね。この図にあるようにですね、自分たちでナースリーですとか、
ですね、そういったところを設けて、しっかり環境保全というところをしていくというところですね。あと、その下の図になるんですけれども、最近はチャクラ認証ですかね。そういった認証っていうのをしっかり取っていって、その認証を通して環境活動をしていくというところが2つ目。で、3つ目はですね、社会的なところになるんですけれども、リーダーシップだったり、あと、ファイナンシャルのですね、ワークショップを行ったりして、そういった社会性というところをですね、学んでいくというのが3つ目。で、4つ目がですね、経済活動になるんですけれども、こちらに挙げているのは1つの例なんですけれども、こちらカカオですかね。カカオだったり、そういった換金作物をですね、みんなで栽培して、で、それみんなで、ポストハーベストセンターですとか、そういったところに持って行って、なんですかね、エコノミーの循環を回していくというところ、こちらが4つ目の活動になります。Next. So the benefit members were receiving by WINIAC, for example, this is something very examples that I want to present here. Differentiate prices or fair price, we call. Train it or leaders. We train with leaders. Purchase of raw materials for the farm. Beneficiaries of inputs, tools, and plants. Also, we work with organic certification codes. Employment position is required sometimes. Monitoring and technical assistance. A space for pre-professional practice and for daughters or some of the members of the families who are part of the WINIAC Association. This is an example, of course, what we do. でですね、WINIAC の組合に入っていると、どういった特典があるのかというところがですね、こちらに表現されているんですけれども、左から順に適正な価格で、しっかり購入してもらえるというところ、あと、その下ですね、リーダーシップのトレーニングであったりですとか、で、あと、原材料の購入、農場での資材の購入、で、その下が、植える植物であったり、道具、あと、投入資材の、を享受できたりですとか、あと、オーガニックの認証、あと、求人採用ポジションの、提供、で、あと、技術の支援ですね、モニタリングを通してですね、技術支援であったりですとか、そういったことをですね、こちら一つの例になるんですけれども、そういったことをですね、WINIACに入ることによって享受できるということになります。Next. So this is an example. For example, we have many other products, but something that you know already, dry cocoa beans, for example, you can see the picture. And then we have this tea, what you see in the video, I show you the plant. We crush in the Guayusa tea. And then we have banana without peel and banana with peel. And cassava, mandioca peel and the cassava with peel. Vanilla, no? And also you have some samples of chocolate processes at 55%, 70%, 85%, and 100% pure of cocoa. And then we have banana and cassava snacks. So another thing that I enjoy is the services of ecosystems in the agro-tourists also. はい。でですね、あと WINIAC がですね、先ほどの活動を通してどういった製品ですとかサービスを提供しているかというところを紹介できたらと思うんですけれども、左上から、カカオ豆ですね。で、あと、グアユサ、左から2番目の上なんですけど、こちらお茶ですね。グアユサのお茶。あと、バナナの皮なしのバナナ、アマゾンバナナですね。あと、キャッサバですね。キャッサバの、皮付き皮なしのキャッサバ。で、その左下がバニラ。あと、チョコレートですね。自分たちでもチョコレートを作ってまして、55%、70%、85%、100%の、チョコレート。
あと、スナック、バナナスナックだったり、キャッサバスナックというオリジナル商品。あと、自分自身もすごく、ですね、エコシステムを理解していただくために楽しんでいるものの一つになるんですけれども、アグロツーリズムというところ、こういったところがウィニャックが提供しているものの、サービス製品になります。Next. So, to conclude maybe this presentation, Winiac is one of the examples in the Ecuadorian Amazon. We have, as I mentioned, I was working umbrella in other countries also, but I want to talk about this as a conclusions. Winiac propose a source of income that is sustainable and friendly to the natural environmental of the Amazon without contamination of its soils, rivers, and food. The second point also is important to understand indigenous people like the Quechua or the Shuar or other groups need that the society to know to respect the conservation areas for biodiversity, ecosystems, and water sources, because then are very important to continue work with sustainable agriculture through the chakra system and the ancestral knowledge and transmitted with grandparents from generations to generations, the ancestral wisdom to keep our territories and forests preserved. はい。でですね、最後にまとめになるんですけれども、ウィニャックという組織がですね、どのように素晴らしいかというところになるんですけれども、ウィニャックはですね、持続可能で自然環境に優しい、収入源というところで、収入源になっていくところが、先ほどの製品だったりサービスになるんですけれども、そういった製品、サービスを Amazon の土壌だとか、川だとか、そういった自然環境を汚染することなく、提案しているってところが一つ目。で、二つ目なんですけれども、チャクラシステムだったりですとか、先祖代々受け継がれてきた知識ですね、知恵によって、自分たちの領土だったり、森を守り続けること、っていうのを社会に提言している。で、サステナブルな農業っていうところがどういうものなのかっていうところも、しっかりとサステナブルな農業っていうのがどういったものなのか、あと先祖代々の知識をどういうふうに大切に扱っていくのかっていうのをしっかりと、実現している組織と言えます。Next. Finally, I think so, to conclude here is that indigenous people and communities are knowledgeable about ancestral and sustainable agriculture techniques, respect Mother Nature or the Mother Earth, because the earth provides with food, everything for us, the rainforest, the tropics, which is life, and in return we take care of it because it's like our supermarket. We can find everything in the forest and the chakra. はい。で、最後ですね、結論というところになるんですけれども、ウィニャックはですね、先祖代々の、知識を活用しながら持続可能な、農業っていうところをですね、しっかりと自然ですとか地球を尊重しながらですね、行っている先住民の、コミュニティであります。でですね、で、私たちはですね、自分たちの食べ物であったりですとか、生きるために必要なものっていうのを、すべて地球からもらっていることになりますので、そういったことをですね、忘れずに、しっかり取り組みながら、やっているのがウィニャックということになります。Next. Thank you very much. Gracias. Yopaichani, regato. ありがとうございます。こちらで、終了となります。Thank you very much for your impressive presentation, Juan Carlos. So maybe start the discussion part.
じゃあ、ありがとうございました。ここからは、皆さんからご質問があれば、自由にチャットに書いていただいたり、お声を上げていただければと思いますが、どなたかいらっしゃいますでしょうか。もし、今質問をちょっと書いていただいている間に、僕の方からちょっと質問をいくつかしていきたいなと思っています。今回、8月ですかね、ノーベル平和賞の候補者にノミネートされたと思うんですけれども、どのような感想を持たれたか、ちょっと教えてください。はい。Okay. Hi. So probably the participant, they are writing down the questions for you. So while we are waiting for their question, Kota-san have one for you. So in August, you have nominated for the Nobel Peace Prize. You're shortlisted for the Nobel Peace Prize. So how did you feel about that you are shortlisted for the Nobel Peace Prize? For many years, I was working for the nature, protecting the nature, protecting the forest, and working with indigenous groups or indigenous organizations. はい。でですね、一つ、最初に申し上げたいこととしてはですね、私は長年にわたり、森林の保護の活動だったり、先住民のグループと、一緒にですね、協力して、そういった活動を続けてきております。So, I think so. I like to work collective with different groups. I think so it's important to have unity. Also, I always I was pushing that the Mother Earth, the ecosystem has right as us, as indigenous people, because we as indigenous people, we are part of the nature. We only want part of the nature. I think so for me was, for myself, I think so I was not the nominated. I think so was nomination for all the indigenous people because we are protecting. I only bring the voices. I do what I have to do it, but I think so this recognition, there's a long walk and long work and walk, trying to present our demands as indigenous people rights from the ground to the international arena. はい。でですね、その続きといたしましてはですね、私自身ですね、集団でこうやって働いたりですね、グループになって、活動するということに対してですね、すごくポジティブなイメージを持っているというのが一つありますし、あとですね、私がこういった活動をしているというのはですね、自分自身も先住民でありますし、自然を大事にしていく。自然自体もですね、権利があるというふうに思っておりますし、当然のことというふうにも、思っています。で、あともう一つですね、私がこのように、ノーベル平和賞にですね、推薦されたっていうのはあるんですけれども、自分はですね、先住民の方の声を外に出している一人の人間なので、その平和賞にノミネートされたっていうのは、自分だけじゃなくて、すべての先住民の人がノミネートされたっていうことを自分自身はですね、意味してるんじゃないかというふうに思っているのが、現状かなというふうに思います。So finally, I think so was important, but not only for me, was important for Mother Earth, for the nature, and also for people. And that we can a lot of contribute to save and to protect this planet.
はい。でですね、最後に、これは、自分のためじゃないですね。マザーアースのためですし、人々のためであることだと思っております。はい。ありがとうございます。最後のところでもちょっとつながってくるかもしれないんですけど、先住民の権利の運動がノーベル平和賞にノミネートされることってあんまり今までなかったんですよね。なんでそれはなんかどういうノーベル平和賞がその先住民の権利を守る運動をノーベル平和賞の候補者にしたっていうのは、なんかどういう意味があるのかっていうのをもし感じていることがあれば、ちょっと教えてもらってもいいですか。はい。はい。Okay. So also another question is, so the indigenous, you are nominated for the Nobel Peace Prize for the indigenous community rights. Although it has never been that focus for the indigenous right to be the part of the Nobel Peace Prize. These activity that you have been doing, like now finally getting some focus internationally. Why that, if you have any thought on that, why you think that change has happened? About, indigenous people, we were living in our territory for many centuries, for many years. We know that from 100 years ago, the first indigenous leader was trying to go to the group of the countries who were building this United Nations League. So that leader was bringing the concerns, demands from the ground because they were persecuting, criminalization, and they were stealing the land. They were killing leaders or people, right? Because it was some complicated situation in some countries. So I think so. In memorize of that demands or that concerns, international indigenous people, we will bring into the international arena these demands, these problems, what is happening in the local ground rainforest, because sometimes we don't be civilized. Even some governments, they don't listen to us. Some governments, they don't want to talk to us. So I think so right now we are doing a lot of effort to bring demands and concerns from the ground to the international arena. And finally, I think so, these recognitions give us a little hopes for us, because we, as indigenous people, we are living in the rainforest, managing the rainforest, protecting the rainforest, and I'm very happy that at least something we can change. It's not important they win this premium. The important for me is that they recognize us and respect us. はい。でですね、今の質問に関してですね、私の今している活動だったり、私たちのしてきていることっていうのは、全然今に始まったことでなくて、ずっと昔からやっていることで、その中でですね、たくさんのこのリーダーがその権利を求めている中で、被害、殺されてしまったりですとか、そういったこともあった歴史がある中でですね、それでもずっとその権利というところをですね、求めて来て、で、その中でですね、なかなか政府の人間にはですね、私たちが見えないものみたいな形で扱われてきたりですとか、そういったことがあったっていうのは、確実、あったっていうこと、歴史的にあったっていうところがありますがですね、それがようやくですね、その今までやってきた活動が、ビジブルになってきたっていうんですかね、やっと認知されるようになってきた。でですね、そういったことっていうのは、私たちにとってはすごく希望でありますし、
えっと、やっとそうですね、認められたってことはですね、希望であるなというふうに思っています。So finally, we ask for solidarity, and we asking to ask respect to us and also to listen to us, because we can work together to combat this climate crisis. Thank you. 最後にですね、私たちはですね、一緒になって、ソリダリティですね、連帯的になってですね、これからも尊重される、尊重されるというところをですね、求めていきたいなというふうに思っています。ありがとうございます。次のちょっと質問ですけど、ウィニャック組合ができてから、コミュニティの中でどのような変化がありましたでしょうかということで、お願いできますでしょうか。ウィニャックが2010年にできてますね。Okay, so another question. So I think WINIAC has become a group in 2010. So after that, WINIAC has become a part of the society. What change has been happened in the community? It's important to understand that all the initiative has a process learning, because some initiatives like WINIAC, they need to have a dialogue consensus with family, with communities first, to understand how is going to be working the association, who are the members. So the second step, when you are informed, you collaborate with families on the leadership and the goal objectives of WINIAC, takes time to continue it, strength and to give in more knowledge in the process. So WINIAC is learning in the process all the time, giving some alternatives for families, because most of the territory, what I explained you, are under threats. I mean, some people are destroying, the governments are destroying, companies are destroying the land, contaminating the rivers and the forests daily. So these kind of initiatives, like WINIAC, is a good initiative to support and to connect. I think so they are growing slowly, but they are growing. Families are working, families has hopes, and people, we are giving some work to them. So I think so from the past, the time that we created 2010, and many years before, they're learning the process. Of course, we need to continue helping and processing, because all the change, all the time, there are changes. So that is why we need to have patience. We need to ask collaboration, and also we need to help to support these kind of initiatives. はい。でですね、どういった変化があったかというところでですね、2つ大きいところがあると思うんですけれども、1つ目に関してはですね、対話をする必要っていうのが出てきましたので、コミュニティの中で、どういったことを理解しなければいけないのか、なぜ、何を理解しなきゃいけないのかっていう対話が生まれたってところがですね、一つあるかと思います。で、もう一つはですね、コラボレーションというふうにおっしゃってたんですけれども、今までみんながなんとなく持っていた知識っていうのをですね、コラボレーションしながら、知識の共有だったり、あと、お互いに学んで、ずっと学んでいくっていう、そういった、
スタイルですね、たところが生まれたりですとか、あと、ウィニャックに所属するですね、家族に選択肢が出てきたっていうところももう一つあるかなというふうに思っております。で、今までですね、Amazon領域に関してはですね、いろいろなですね、政府ですとか、企業がですね、土地の破壊っていうところをですね、してきた中で、そういったところをですね、どのように食い止めるかっていう、サポートをしたりですとか、コネクトしたりするシステムが生まれたっていうのもあると思います。で、私たちはですね、今も完全体じゃなくて、今もずっと成長し続けている組織でありますし、変化している組織で、あります。で、そういったですね、変化というところをですね、忍耐力を持って協力していくっていうところは、これからも必要なところなんじゃないかなというふうに思っています。That is why now WINAC is sharing their experience with other communities, with other indigenous groups, as a good example. But of course, all the time, they need to get empower the process and giving the knowledge to the members who are part of the association. But the more important is in this learning process, what the WINAC did, now they are sharing to the other communities. That is a good point. And giving some alternatives to families, incomes to the families. はい。でですね、こういった形で2010年からですね、組織化してから、ウィニャックの組合自身がですね、たくさんの学びがあったんですけれども、今そういった、活動の中で、今13年間してきた活動の中で、どういった学びがあったのかっていうところをですね、他のコミュニティにですね、シェアしているってところもですね、すごく、重要な要素の一つなんじゃないかなというふうに思っています。なので、他のコミュニティもウィニャクがしてきたような成長だったり変化だったり、ってところがですね、できるようになるっていうところところに関しても強調して言いたいところであります。で、あともう一つですね、その家族、ウィニャクに所属する家族に選択肢が生まれた。先ほども申し上げたんですけど、選択肢が生まれて、他の収入源というところの一つが増えたっていうのが、こちらもですね、大きな、要素の一つなんじゃないかなというふうに思います。ちょっと詳しく教えてもらいたい部分があるんですけど、ウィニャクのような農業組合が強くなることと、あとは金の採掘とか、違法な森林伐採のような行動が、なんていうんですかね、行動を減らすための、なんですか、減らすことがどのようにつながっているのか、ウィニャクの農業組合の動きと、あとは金の違法採掘みたいなところを阻止することがどうつながるのかをちょっと教えてもらって。Okay, so if you could explain a little more detail about once a cooperative like WINIAC have more power, how that affect to the like a forest deforestations or gold mining and gold mining. Having more power, WINIAC having more power, is that mean something for those kind of activity? what kind of relation between that? Yeah. I think so that when you support these initiatives like WINIAC, it's very important to understand that when you give information, training, data information for WINIAC to get more power in the discussions from the local and the regional and the national level, why not international level also? It's very important that indigenous groups can show that not just only WINIAC initiatives from the rainforest has to be strong. Otherwise,
is going to be a very dangerous situation, because sometimes some governments, they are pushing different other projects what is attentive against ecosystems and forests, like gold mining, like oil exploration, illegal logging, etc. So if WINEAC is strong and they can have a strong leadership in unity, in discussions and political discussions in the local, in the regional, making alliance and good partners, can present as a strong leadership in the government, also give alternatives to people. If we don't support these initiatives like WINEAC, it's going to be very dangerous, because people needs help and working and needs help to sell this product. So WINEAC is giving not only fight with these other extractive initiatives that the governments and also private sectors are pushing. So WINEAC also can empower to indigenous people, indigenous family, to make themselves empowered that there's another way to do a best practice, protecting the forests and protecting the land with respect, best practices. So it's important to this question. So we need to analyze the two balances. So because if you don't give alternative to people, they're going to be alone. There's going to be weakness, because there are going to come other offers. And at the end of the day, people is going to go with other initiatives. Is going to be dangerous, like mining, exploration, everything. So WINEAC is a key example. WINEAC has to be strong every time, has to get collaboration with good partners, and can contribute and the politics publics and giving some ideas and supports to the governments. ですね。ちょっとすごく長くなってしまったので、ちょっと全部訳せないかもしれないんですけれども、もちろん、WINEAC というそのローカルのコミュニティがですね、力を持ったそれには、それが、国レベルでですね、認知されるようになって、で国レベルで認知されるようになればですね、世界レベルでも、そういった活動がある、そういった何かを要求しよう、守ろうとする活動があるということが認知されるので、なので、この、WINEAC がですね、力を持つことで、どういったことをですね、森林伐採だったり、違法な金の採掘に対してどういった意味をなすかっていうところが、そのローカルで強くなると、最終的には世界的にも認識されるようになっていくっていうところが、一つあるのではないかというふうに、思っております。で、現状ですね、政府だったりですとか、大きな企業だったりですとか、そういった強い力がですね、働くことによって、森林の伐採だったり、金の採掘だったり、生態系の破壊っていうところがですね、簡単に起きてしまうような状況がありますので、そういったことに関して自分たちがですね、強い、団結、リーダーシップを持って、それに、対抗していくっていうところがですね、またもう一つ大事なところなのではないかというふうに、思っています。でですね、はい、すいません。ちょっとかなりまとめてしまったんですけれども、はい。よく理解できます。あと、次、ちょっとアグロフォレストリーについてなんですけど、アグロフォレストリーに関する、今チャットにある質問ですね。アグロフォレストリーに関する先住民の意識は、観光栽培、なんていうんですか、昔からの栽培方法という感覚なのか、地球の未来のためにという感覚なのか、教えていただきたいですと。はい。これですね、チャクラのことですね、チャクラ。そうですね。はい。
Okay, so thank you so much for answering the question. And also another question is regarding to the agroforestry system, like chakra. So the indigenous people who living in a community doing this agroforestry system, because this is something for the for the for the mother earth for the future, or something that they have been doing, so it's kind of natural, it comes in like a normal, like it's a part of the normal life. What is more, so for the local people, how, why they're doing the agroforestry system? Is that for the future, or is that something like, a daily basis? We need to connect that for many centuries or for many years, indigenous groups, indigenous people, we manage knowledge systems in our ecosystems. For example, in the tropical areas, in the rainforest, we have different ecosystems. We have mountains, we have lagoons, we have rivers. So, and then that's why we were learning and connect. We are part of the land. We are part of the rainforest. As indigenous people, I always say that I am part of the rainforest. I am sometimes identified by trees, sometimes identified by animal or water. Yeah. So we have to understand this spiritual connection. Yeah, this is knowledge for generations, from generations to generations, from grandfathers, from elders. So that is important. For example, in some groups, we know the roles of the men, or the woman, the family in the rainforest. We know when is going to eat animals, when we're going to have fruits, seasons in the year. So many plants that we eat, we put in our knowledge close, and we create this area, chakra, or in other language we call aha. So you can find medicine, you can find food, everything. It's not just agroforestry. Maybe it's a bad translation, but somehow chakra is identification way or system of knowledge, tradition transmitted, how my elders, the women's, men's, and family, we are protected scientific information. That is why every moment when we destroy rainforests, we don't lose only the tree. Maybe we are losing some medicine plant, some foods, because animals circles, we break the ecosystem connection. So we need to understand the spiritual connection first, cultural identity. Chakra is a special place for family. This is our system managing for many ancestors in the chakra, because this is for many years, or for generation to generation, we need to protect this knowledge. So that is why we are very jealous with some information. It's in chakra, maybe it can be some plants to cure some kind of illness. I don't know. In the rainforest, it's still not discovered. So, but some people, indigenous people, will use as a food. That is why it's important to maintain ideas like Winyak initiative and connect with chakra. So, on the other hand, I say the rainforest means everything for us. What we have in the rainforest? So you can imagine many things in the forest: food,
animals, water, everything, a spiritual connection. So that is why chakra trying to combine all this knowledge for many centers in one place, but we can manage this. This is very important to understand. はい、OK, thank you. はい、そうですね。すごくこの質問に対して、力強くコメントをくださったんですけれども、まず私たちがですね、このアグリフォレストリーシステムというふうにここでは呼んでいるんですけれども、私たち先住民がですね、森だったり、山、川、湖、そういったもの、エコシステムの中の自分たちがその一部であるというふうな認識があるっていうところを一つまず念頭に置いていただきたいんですけれども、その自分たちがその森の一部だというところですね。で、その自分たちが森の一部であるからこそ、そういったですね、森の一部であるための知識というのを、こう、先祖代々ですね、こう、言い伝えられてですね、そういうふうに生きていくんだよというところをですね、こう伝えられてきたというところもありますし、で、なので、なんか自分たちがですね、こう森の中でどういった役割を果たさなきゃいけないのかというところも理解しています。で、なので、この植物はいつ食べる、いつ実がなるとか、こういった動物はいつ出てきて、いつシーズンだとか、そういったところをですね、理解しているというところが一つあります。で、その中で、チャクラというものと、あとアッハっていうふうなことを言ってたので、アッハっていうものがあるというふうに、おっしゃっておりました。で、ここで言うなんか、フォレストリーシステムっていうのがですね、アグロフォレストリーという言葉にしてしまうとですね、なんかこう、なんかこうしっくりこないというかですね、しっくりこない感覚があるみたいですね。で、私たち先住民にとってですね、そのレインフォレスト、森林がなくなってしまうということはですね、その自分たちが森の一部なので、そのスピリットだったりですとか、そういったものと乖離してしまうというところもあります。なので、森林というものはですね、アグリフォレストリーシステムというのがですね、なんですかね、こう、守られるべきものというふうにおっしゃっていて、で、ここで言っているアグリフォレストリーシステムの中に食べ物だったり、自分たちの使う薬だったりですとか、そういったものが全部含まれているものになりますので、守られるべきものというふうな認識でいらっしゃるというふうにおっしゃっております。すごい。So that is why we see as holistic way our ecosystem. Yeah, holistic, integrate. Because if we break down this connection, this holistic, that's where we create problems. That is why it's important to maintain knowledge with chakra as a good practice and protecting the culture and identity. はい。なので、ここで言われるグリフォレストリーシステムっていうのがですね、ホリスティックであるというふうにおっしゃっておりまして、で、アグリフォレストリーシステム、チャクラっていうのがですね、私たちのこう文化的なものを継承するものであり、生活の一部であるというところをもう一度お伝えしたいと思います。ありがとうございます。今が10時27分になりましたので、質問は大丈夫そうです。みんな全部答えられましたかね。したら、is there any word from your side, Uli, before the last one from Juan Carlos? Yes, please. Juan Carlos, thank you so much for this incredible presentation, and I want you to know that, like we that represent Mamano Chocolate in Ecuador, but also in Tokyo, we feel very, very connected to our partners, friends,
and also providers of very, very special raw material from Ecuador. We feel very connected, and we feel as ambassadors to spread the word of Vinac, but we also agree completely with your point of view of nature and indigenous rights. So we feel as ambassadors of this philosophy in Tokyo, and we want to give the people like a part of it, and we want to let them know that consuming our products, that they support this value chain, and they support the origin of the products. So and we are so proud that we can present this in a transparent way from the chakra to our customers. So, well, I would like just to ask you to know your point of view of this kind of, let's say, connections between associations and customers, and like our motivation is not primarily the business, it's to create such kind of value chains, like sharing the value of our construction with indigenous people and customers. So what would you tell people about this kind of connection? はい。はい、ウリさんよりですね、フランカーロさん、本日は本当に貴重なですね、お話をいただきまして、どうもありがとうございます。でですね、私たち、ママの、私たちはママのに対して、エクアドルからママのに対してですね、素材の提供というふうな形で、チョコレートのカカオの提供という形で関わらせていただいているんですけれども、そういったところがですね、自然を守ることだったり、先住民の権利を守ることにどのようにつながっているのかというところがですね、東京にまでその思いっていうのが届いたらいいなというふうに思っております。で、その商品を消費する中でですね、その考え方だったりですとか、そういったところをですね、ご理解いただけるのはすごくいいかなというふうに思っているのと、こういった形でもう本当に透明性を担保しながらですね、すべてトランスパレントな形で、やっていけてるっていうのもですね、私たちのフィロソフィーそのものでありますし、で、ウィニャックとしてはですね、ビジネスだけではなく、このビジネスを通して、私たち先住民が大事にしているものだったりですとか、バリューチェーンというところをですね、とお客様をつなぐ架け橋になったらいいなというふうに思っています。ありがとうございます。Thank you for the question. I think so. I would like to answer with 3 points here to summarize. It's important, the question. First at all, initiatives like Vinac is the core is collective. The spirit is to work in collective, families, territory, many members. It's not just individual. It's something that you just mentioned. Second one, everything that we can do to protect, to help the Mother Earth, the forest, and to be friendly use what the resources are given to us from the rainforest. Because we are part of the rainforest in this ecosystem. We are part of this. We know the destruction daily by daily. So minute by minute, many hectares are disappearing. So this initiative has to be connected, explained to people. I am very happy to be here. And thank you for the invitation, because
if people are listening to us or the work that you are doing, I'm willing to support. I think so you were asking in the beginning also, what was my feeling, how I feel when I was in the short list of to nominate for the Prize Nobel. One of the points is that this work has to be supported and to disseminate to more people in Tokyo, in Japan, or in Asia, because there's good people in this world that we want to protect this planet. I don't know if there is another planet B. I don't think so that we are building to go to other space. We are here now. We're living with this Earth. So the Earth will survive, depends on how we act. So finally, I think so there's a lot of problems. As you can see, there's a lot of crisis. Again, the environmental crisis, climate change, also destruction of ecosystems. As indigenous people, we knew this and we know this because we are seeing the changes on the ground. People are saying that the weather are changing. As I say, the animals, sometimes they are not coming, the right season, everything is under control. But still, where indigenous people are living, the scientific information says they are the best pristine forests indigenous people were living. So we can contribute this. Finally, what I want to say is that the work that you're doing with WINAC, this is a good incentive to invite other partners in a good faith, in a good way, because this is helping people, is helping to the nature, and everything we can do it, we are contributing, because as a human being, I think so people need to connect. People has more human sensitive that we are losing this value. That's why indigenous people, we are connected. We talk with forests. We live with forests. I am the forest. I am the water. So that's what indigenous people, the work you are doing, I just want to say, is an opportunity to connect ourselves, to give and cure this planet with this initiative. So I hope the people are listening here. This is my message. Happy to share with you, and the work that you are doing, keep doing, because we need this. We need to do this. Thank you. はい。ありがとうございます。はい。でですね、ミニャックの行っているイニシアティブっていうのがですね、家族であったりですか、家族であったり、領土であったり、そういったところをですね、一人で守るのではなく、集団で守るっていうところ、一人ではなく集団でっていうところがですね、ミニャックのイニシアティブでとても大事なことの一つだなというふうに思っております。でですね、もちろんそのミニャックの活動の一つ、森林ですとかマザーアースを守る活動っていうところもですね、もちろんフォーカスを当てるべきポイントでありましてですね、私たちももう目の前で毎日森の破壊だったり、ですね、そういったところがあるっていうのは分かってるし、見てきていると思うんですけれども、このような形でですね、私のやってきた活動が、そのノーベル平和賞にノミネートされることによって、そういったことがあるっていうことっていうのが、
拡散するきっかけになったらいいんじゃないかなというふうに思っておりまして、で、拡散されるべき場所がもう世界中、アジアであったり、アジアの方にも拡散されるべきですし、世界中にこう拡散されるべきなんじゃないかなというふうに思っております。で、森に関してはですね、もうプラネット B っていうのは存在しないっていうところをですね、改めて、理解してもらいたいなというふうに思っておりますし、今人間はですね、他の、なんですか、プラネットに行こうとしてですね、逃げ出そうとしているところもあるんですけれども、もう私たち先住民がしてきたようなことをしっかり守っていけばですね、この地球っていうのは、自分たちの活動で守っていけるということは確かなので、確かでありますし、私たち先住民はですね、地球環境の変化というのを肌で感じていますし、いつもこの時期に来る動物が来なかったり、いつもこの時期に咲く果物がならなかったりですとか、もうそういったところで肌でですね、地球が変化しているというのは感じています。で、ウィニャックとしてですね、こうしてパートナーの人たちとつながっていくことで、自然を守ることっていうところをですね、自然を守る活動につながることがいい活動なんじゃないかなというふうに思っているのと、人間はですね、このような形でコネクトしていかなければいけないっていうのも、もう一つお伝えしていきたいことの一つであります。で、最後に先住民としてですね、自分はもう森の一部、自分が川であり、自分が森であるというところ、そういったところもですね、そういったところの、イニシアティブというところも大切でありますので、ご理解いただけたらと思います。ありがとうございます。ありがとうございました。ママのチョコレートが始まった時が2013年で、ウィニャックが2010年なんですけれども、こういった赤坂で、お店で扱っているものっていうのは、すべて、アグロフォレスト、チャクラで取れたものを扱っています。で、今は、お店もそうですけれども、いろんな、お店にこの材料を使っていただいて、よりチャクラが広まっていくようにということで取り組んでますので、現地の売りですとか、フラン・カルロスさんと共に、皆さんにも、応援をしていただけたら嬉しいなと思っています。So, yeah, hi, thanks for your presentation and reaction for many questions from the Japan side. We are representative of the chakra in Tokyo, Japan. So, yeah, I will try to, we will